Ajmo jedan aplauz za domaćeg štrapara koji polako krči svoj put. Božo Malić. Riđan i Soko. Za mlade dame koji su podrška. Sve je to kupilo sjeno i dobilo boju, je li tako, Božo? Ajmo, slika jedna, zaustavi. Ovo je lijepo vidjeti, djeca, supruge, tetke, strine, sve je ušlo unutra. Ajmo. Ponos Dervente, za svoju Derventu idemo navijati. Ali nemoj ga zajeb, gotovo je noći. Ćoso! Umio ga! Da bi! Otiš su put ga naštimali za Borijana. Ti dao izjavu i skinu njih. Pogledajte kako je Željko Ćosić kulturan, otišao na tribine i sve prati. On je uvijek bio momak za primjer. Samo pije kiselu i vivi u vodu. On je uvijek bio za primjer. Ne bilo. Neće uvijek ići. Ljuti se na nas. Ili oni fička je sprovodni. Uzeo si drugog vodnika? Kako znaš, poznaš. A meni je jesu, loši smo i super. Još umre, nećeš tamo, ne. Milenko, samo vas molim, nemojte kandžu dizati gore, ulazi u kadar. Još jedan bočac Turs prolazi ovuda, ovo je ona među linija koja nestaje u Derventi, samo prolazi dalje, samo u velikim. Ovo su ovi iz Europe, staje ipak, tražila žena da izađe čuti Maru i Lolu. Saobraćaj se odvija pojačanim intenzitetom, vozi se po ograničenju. Ima prelaženja preko ceste, treba se čuvati. Gotovo je, podiže ruke, otkačava, sve je probao, neće ići, ipak ima tu tereta, mnogi su mislili da je